Oke guys, balik lagi di Jai Motovlog. Kali ini bareng gua Bang Jai di Karawang, men. Nih gua liatin ya, kalian nih gua lagi di mana? Nih lagi di Karawang. Gua nyari tempat yang agak terang buat nge-review motor ya. Bukan nge-review sih sebenarnya. Ngobrol aja sedikit. Kalian komen di bawah masukan ke gue ya. Jadi gini guys. Pertama gue makasih banget sudah 10.000 subscriber. Thank you banget. Seneng banget gue jadinya, jadi makin semangat. Dan sorry karena kemarin emang gue sedikit busy, jadi nggak sempet buat bikin video dan ngupload di YouTube. Oke, selanjutnya nih guys, jadi langsung ke intinya aja guys ya. Langsung ke intinya, gue mau ganti knalpot. Knalpot gue lu kita liatin. Ini standar pabrik. Standar pabrik. Jadi intinya gua mau ganti knalpot yang murah aja gitu untuk sementara. Tapi kalau oke ya seterusnya lah gitu ya. Oke guys, gua ada pilihan, ada R9H2 sama Proliner Carbon yang 1,9 harganya, dan si knalpot si R9 itu sekitar 2,5 atau berapa gitu. Menurut kalian yang mana sih guys? Dan kalau Proliner, haruskah gua ganti yang long, yang panjang, atau yang short, yang pendek? Jadi gua harus ganti yang mana menurut kalian okenya? Karena jujur aja sih gua belum pengalaman soal knalpot ya. Beberapa kali gua ganti motor Sonic gua knalpot, cuman karena lingkungan gue tinggal di komplek jadi nggak pas. Jadi gue pengen suggestion dari kalian harus kayak gimana, karena gue sekarang literally ya, asik bahasa selatan, gue tinggal di komplek men, di Karawang itu di komplek. Jadi gue harus respect juga sama orang komplek, dan itu alasan gue kenapa masih belum ganti. Karena sempet tetangga gue ada yang marah-marah berantem sama anak kosan gitu, yang emang berisik knalpotnya, tapi emang berisik banget. Knalpot yang ecek-ecek ya, yang berisik, gak jelas tuh knalpot. Gue juga kalau tidur tetangga gue itu bikin berisik, sorry. Tapi sekarang dia udah ganti, makanya gue agak hati-hati gitu. Dan jarak dari kosan gue ke kantor gue itu nggak deket men. That's why makanya gue harus pakai motor. Kalau mungkin kosan gue jauh, deket sama kantor gue jalan kaki, ya motor masih simpan di kantor aja. Tapi kan kalau gini mungkin masalah ini. Oke ya guys ya. Jadi gue akan dengerin suara knalpotnya si Cibi. Ini Cibi belum mandi dan debu banget karena emang ada perbaikan jalan. Yang notabene yang perbaikan jalan itu yang di arah depan rumah gue. Jadi gue kalaupun dicuci pasti kotor lagi karena gue lewat situ gitu, dan debu banget. Ini suara originalnya ya, nih suara originalnya nih. Nah ini suaranya kayak gini sih, nggak apa ya, nggak enak. Ini suara dari sport ya, beda dikit aja sih kalau gue sport plus, beda dikit, nggak terlalu ngaruh. Ya ada lah ngaruh karena ini di komplek men, di kayak ruko-ruko men, nggak enak. Gue matiin aja ya. Oke, jadi oke. Satu lagi nih guys, dia ada nanya kenapa Bang, kenapa ada tulisan tauhidnya. Ini ada tulisan tauhid ya, gue ngefans banget sama Harad emang, jadi gue ikutin aja apa yang gue mampu ya. Kalau mau dipan gila kayak Harad sih ya nggak mampu. Motornya juga ya syukurin aja lah, alhamdulillah kayak gitu. Nah the nextnya setelah knalpot ada nextnya setelah knalpot ada, mungkin akan gue cat ya peleknya ya. Kalau ganti pelek ya mana aku sanggup lah ganti pelek. Dan oke guys, saya tunggu seminggu ini atau 3 hari dari sekarang kalian komen di bawah beli knalpot apa yang pas. Insya Allah jawaban terbanyak gue ikutin kalian untuk beli knalpotnya gitu.
Ya, alhamdulillah ya 10.000 subscriber. Oke guys, itu ya, thank you banyak, Ini dadakan aja nih buatnya di rutinitas kesibukan gue, dan gue 12 jam hampir tengah malam baru kayak balik gawe gitu. Oke, bye bye, thank you, ciao.